Bueno, vamos a empezar al entelado. A ver, ¿qué hago? Voy a empezar a poner un poquito de plasticola donde va a ir pegado el papel. Es su primer avión. Menos. Anda haciendo estirando más. Estirando más. Menos cola. Eso, menos. Menos carga de cola, sino mucho peso. Muy bien, de paso le explicamos si a un chico quiere hacer un avioncito. Que bueno, tenemos que tener en cuenta el peso. Por eso no sobrecargar mucho con pegamentos. Esto es solo para pegar el papel. Menos que ahí. Menos. Así, mira. Poquito. Rapidito, ¿ves? Una pasadita. Sí, poquitito. Igual después si vemos que hay mucho, le sacamos un poquito. ¿Sí? Dale. Eso. Por arriba de la línea, por arriba. Muy bien. La cuaderna. Muy bien. Seguimos para adelante. Ya está. Estás volcando para el costado, fíjate. Dale. Okay. Menos. Ya está. Vale, ahora después lo sacamos. No importa. Ahora después lo sacamos eso. No importa. Dale. Vamos a pasarlo arriba ahí de la cuaderna. Y un poquito acá arriba, la parte de abajo del montón. Muy bien. Espectacular. Muy bien. Vamos a poner papelito y vamos a ver cómo queda. Después hay que tensarlo humedeciéndolo con agua. Tenemos cortado el papel. Momento, dice acá.